Mi kerido presentenan awenochi mi ta bai presenta bosnan un persona cual Señor a hunta su lepnan cu e carbon. Dòkter Reichel fula bo lepnan na e momentonan aki pasobra nan mester ta keintando pasobra Dios a ungi su lepnan cu e carbon celestial. Di manera cu na e momentonan aki, manera Francis a bisa Eric, e ke pa Dios su nomber wordo halsa i glorifiká den e monumento aki, Margarita Kenepa. Na e momentonan aki mi ke pidi boso un fuerte amèn, un aplouso fuerte pa e persona ku a hasi posibel ku Kòrsou ta papia por pasa den bosnan radionan tur atardi i ku bosnan ta skuch'ele tambe. Pone boso mannan huntu i risibí huntu ku mi awenochi Doktor Aishel Isenia. Si bo tabata konosé, bo ta konosé awenochi. Bon nochi tur hende. Bon nochi tur hende. Boso ta contento awenochi cu Dios 52 aña pasa duna bida na Amigo, ruman, e homber di Dios aki Francis Kenepa si ta haciendo un aplauso p'e. Unda Francis no bo ta? Mi ke ama Francis bin dilanti na e momentonan aki. Nos ruman Francis Kenepa bin dilanti. Unda Francis ta? Mi tin algun palabranan pa bo. E di ku mi kier be anochi aki mi a celebra hopi aña den mi bida. Ma riba e ocasion special aki mi ke duna alabansa na mi Dios. Esaki mester diferente for di tur mi otro celebracionnan. I awe nochi p'esei Francis unda bo ta? Bin dilanti, nos tin algun palabra special pa dedica na bo. E di, Mi ke pa bo papia ku e pueblo. Mi ke pa e palabra di Dios resoná. Mi ke alabansa. Mi ke Dios su nomber keda alsá. I awe nochi, ku honor, mi a aseptá e invitashon e ora ei pa dirigí algun palabra for dje palabra di Señor na e pueblo di Dios. Anto p'esei mi kier invitá nos ruman Francis pa ta banda di mi kinanan. Amen. Pabien homber grandi. Dios bendiciona bo hopi bida. Bo ta grandi si homber. Bo ta grandi di berdad homber. Y pa homber manera sa ke nochi e palabra di Dios hiba mi na Jeremias capitulo uno. Anda versíkulo sinku, seis i shete. E palabra di Dios a bisa asina aki, Awor e palabra di Señor a yega na mi. E palabra di Dios a yega na bo, Francis, bisando, Promé, Dios ta bisa, promé ku mi a forma bo den barika di bo mama, ya mi tabata konosé bo. E kos ki ta profundo. Mi sa bo komo ki mi bisa bo e nochi. Dios ta bisa, Promé ku bo mama i bo tata, mi sa ku ta den e kas aki, den e kambernan aki, a pensa un anochi pa prokreá un yu, promé ku nan a pensa, Dios a bisa, Ami tabata konosé bo. Ku otro palabra ta bisa, M'a destiná, m'a proponé, m'a elegí pa bo t'ei promé ku nan a pensa. Anto e palabra di Dios ta bisa ami tambe, I promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, i mi a nombrá bo komo profeta na e nashonnan. E ora ei mi a bisa, Ai, Señor Dios, mira, mi no sa kon papia, pasobra mi ta un mucha, i mi sa un tempu komo mucha, kisas bo a bisa bo no por papia. Ma Señor a bisa bo, i Señor a bisa Kenepa, No bisa mi ta un mucha, Pasobra unda ku ami manda bo, lo bo bai, i tur loke ami manda bo papia, lo bo papia. I di bèrdat e por papia. Ki bo ta bisa awe nochi? No tene miedu di nan, pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Den mundu aki bo sa nos tur ta bini ku un propósito. Dios ta un Dios di propósito. I el a bisa awe nochi, promé ku e hòmber aki a nanse, el a konosé. I Dios ta un Dios ku tur loke e hasi tin un rason pakiko e ta hasi loke e ta hasi. Ora e anochi ei meimei di e miyones di simia, mi sa ke siña bo landa mi ruman, bo ta grandi si, bo a kompeti ku otro simianan, pero bo a nanse. Mi ta kere ta mas bien Dios su man a elegi bo meimei miyones bisa bo, mi tin un rason pa bo tei na eksistensia. Mi tin un proposito pa bo riba tera. I awenochi nos por ta duna testimonio ku di bèrdat Dios a tin un plan ku e hòmber aki. Esaki bo ta bisa awenochi. Nos ta pidi Dios danki pa bo abilidat di papia, di informá, di eduká, di entretené un pueblo, di hasi nos pensa, di inspirá nos, di motivá nos. Na sali defensa dje débilnan, mi ta bisa awenochi na Dios sea gloria pa bo bida. Amèn. Mi sa ku awenochi komo rumannan, komo amigunan, komo koleganan nos ta bisa, Danki Dios ku Dios a yama bo den e bida ku un propósito. I mi ta agradesí Dios ku nos por bisa ku kabalmente bo ta kumpliendo ku Dios su yamado riba bo bida aki riba tera. I tur di nos puntra bo mes semper, Pakiko Dios a skohe mi pa mi ta riba tera? I mi sa ku el a yama nos, algun bia pa ta mama, pa ta tata, pa ta ruman, pero sigurá bo mes ku aki riba tera bo ta kumpli e propósito pa kual Dios a yama bo. Pero ora bo analisá e versíkulo di Beibel aki, ta bai un tiki mas leu ku simplemente disformá bo i yamá bo. El a bisa e palabranan aki, E di, Den barika di bo mama ya mi a konosé bo, pero mi a hasi algu mas, mi a konsagrá bo na mi. E palabra konsagrá ta nifiká apartá un hende pa un propósito speshal. Ke me Dios tin un propósito speshal ku bo aki riba tera, pero e nochi mi tin di bisa bo, Dios su propósitonan no ta keda limita pa aki pa tera so. Bo ta sirbi un Dios ku tin un plan aki pa tera, ma bo ta sirbi un Dios ku tin plannan pa eternidat tambe. I mi sa ku ora Dios a yama bo den mundu aki, bo ta kumpliendo su mishon. Pero e bèrdat ta ku un dia, no importa ken nos ta, Nos mishon riba tera lo ta kumplí. Beibel ta bisa mi 70 dia di boso bida i pa forsa 81 dia. No importa kon nos ta ni ken nos ta, kon bunita bo stèm ta, kon grandi bo ta, mi ruman, un dia bichinan lo tin hopi kos di kome. Esei ta e realidat. Anto bienaventurado esnan ku realisá banda di bo yamada aki riba tera, Bo mester sa ku Dios lo tin un plan pa eternidat ku bo tambe. I mi ta konvensí ku Dios a yama e hòmber aki pa aki riba tera hasi un diferensha den radiodifushon, den e komunidat aki, pa impaktá. Unda ku e yega e ta impaktá, ta hasi diferensha. Pero Dios tin un yamada riba bo bida tambe, el a konsagrá bo pa propósitonan eterno. Anto mi sa ku Dios kuminsá un obra den bo ku Dios ta bai termin'é. Bo a bisa e aña aki bo ta dedik'é na Señor. Na alabansa, pasobra bo ta sigur ku Dios kier kumpli tambe awor. Banda dje promé yamada den bo bida pa e tera aki, pa e mundu aki, bo ta sigur ku Dios ke yama bo tambe pa eternidat. I mester ku Dios tin plannan grandi ku bo. E bos ku ta zona aki den Kòrsou ta papia, mester bai zona pa Kòrsou sa tambe ku Señor ta bini pronto. Amen. E bos aki ta zona mester zona bo di speransa ku tin salbashon i speransa den Kristu Hesus. E bos aki ku den pasado A zona den e tèntnan, hasi Kòrsou resoná i bisa, Tende aki! Prepará boso mes, duna Señor boso bida, ta bai kuminsá resoná pa e ora i gloria di Dios. Awe nochi pidi Dios sigui bendishoná bo, sigui inspirá bo, pa sigui inspirá e pueblo aki, sigui bendishoná e pueblo aki, sigui ta un ehèmpel pa nos, sigui ta un inspirashon pa nos, sigui ta un hòmber ku lo por sali na defensa dje pueblo aki. Pero awe nochi kòrda ku Dios a konsagrá bo banda pa e bida aki, pa eternidat. I mi ke pidi Dios awe nochi pa e warda bo, pa Dios su man ta riba bo, pa e guia bo bida i bo pasonan na un entrega di bo bida total na dje. Pa banda pa sirbi den mundu aki, bo por sirbié komo su sirbidó, pa hasié konosí na e mundu aki, pa hasi su amor konosí na e mundu aki, su plan di salbashon na humanidat, i anunsiá e mundu aki den media. Pasobra tin hopi notisia, ma e notisia mas importante ta ku e mundu aki, no importa kon e ta, E ta bira difísil, kada dia mas difísil. I bo ta skuch'é tambe. Ora bo kuminsá sinku aña pasa pa ora ki kos ta bira mas difísil, indikando ku e mundu aki, manera e ta bai aki, e ta bai kòlaps. I Señor a bisa nos presis unda nos ta bai, pa e bos aki por anunsiá tambe, manera e bos di Juan Boutista, Prepará e kaminda, pasobra nos Señor ta na kaminda. Ku Dios bendishoná bo. Ku Dios bendishoná bo yamada fo'i barika di bo mama. I Dios usa bo awor den e etapa nobo aki tambe pa anunsiá. Pa proklamá, pa papia, pa anunsiá i bisa ku nos Señor ta na kaminda, prepará boso mes. Mi ke invitá bo e nochi pa un palabra di orashon speshal di Dios su bendishon riba e ruman aki, pa Dios por sigui inspir'é, ilumin'é, ku Dios por sigui drama bendishonnan abundantemente riba dje, ku Dios por manda su angelnan akampá rondó di dje, i ku riba tur kos, Señor sigui us'é pa su propósito aki riba tera. I pa e siglo ku ta bini, e por tin e seguridat ku ora e fielnan ta drenta, esnan ku Señor yama, yama fo'i prinsipio di mundu, e por marcha drenta ku e santu pa eternidat. Mi ke invitá bo lanta para pa nos ban konsagrá nos ruman Keney pa nan Señor pidi Dios su bendishon riba dje abenochi. Nos eterno Señor i nos Dios, na bo sea tur honor i gloria den tur siglo i siglo, Señor. Awenochi abo ta Dios, i den bo amor i misericordia, ora cumplimentu di tempu a yega, abo, Señor, promé cu su mama i su tata bini huntu, promé cu ningun hende a conocé, bo a conocé e homber aki, Señor, i bo a yeba en existencia pa bo propósitonan aki riba tera. I nos a mira, Señor, ku el a kumpli i e ta kumpliendo kabalmente di informá, di eduká e tin un lugá den e komunidat. Nos ta stim'é, nos ta apresi'é. Danki pa su bida. Danki pa su servisio. Danki pa su trabou na radio. Danki pa su influensha den komunidat. Danki pa protehá nos kultura. Danki, o Señor, ku e ta sali na defensa dje débilnan i e pobernan. Danki pa influenshá polítikonan ku su palabra, su pensamentunan, o Señor. Danki pa su bida. Pero Señor di Dios el a realisa cu e bida aki bo duna nos un bida aki di setenta, ochenta aña y un dia e mision aki riba tera lo ta cumpli. Y bo a bis'é, Mescos cu mi a yama bo pa e bida aki, mi a consagra bo tambe pa cosnan eterno. Ora e tempo aki cambia pa eternidad, ora cu e tempo aki no ta mas, mi ke pa bo ta cu mi den eternidad pasobra mi tin plannan cu bo. Señor i Dios, awenochi nos ka, El a bisa ku e konsagrá su bida na bo. E aña ta un aña di alabansa, pasobra banda di bo propósito terenal, e kier ta un sirbidó di bo, pa influenshá, pa prediká, pa yama atenshon na e speransa grandi afó, na e plan maravioso di salbashon, i anunsiá e mundu aki Ku Jesucristo a nanse i a biba i a muri, i el a resusitá den gloria i pronto ta bini pa buska tur ku kere den dje. Dun'é forsa renobá. Dun'é sabiduria, o Señor. Ungié di nobo. Apart'é di maldat ku bo angelnan por ward'é pa semper. O Señor, ku su amigu, sernan stimá, koleganan, famia por sigui apoy'é semper, o Señor, segun e ta emprendé den e bida aki. I tambe den esun, Señor, ku bo a dun'é pa eternidat. P'esei awor, Señor Dios, nos ta pidi bo ku bo por bendishon'é i ku bo por ward'é. Ku bo por halsa bo kara riba dje, o Señor, i tene gran miserikòrdia di dje. Ku bo halsa bo kara riba dje, o Señor, i hasi bo kara resplandesé riba dje, i dun'é di bo pas. Den e nòmber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santu, pueblo di Dios ta bisa, Amèn. Ruman, kende por biaha mas ku Dios bendishoná bo, su pas keda ku bo. Danki mi ruman.